Hay una capa de nieve sobre el perro. Resulta que fue el dueño quien se olvidó de dejarlo dormir en la casa ayer. En el tiempo de nieve fuerte, una noche abajo, el perro tiene mucha nieve. Sin embargo, cuando el dueño le gritó que entrara por la puerta, el perro se enojó en ese momento. Es como si dijera que me dejes entrar o no. A la mañana siguiente, había más nieve sobre el perro, y la intención del dueño de advertirlo con sus pies no sirvió de nada. Sin embargo, debido al mal tiempo, el perro finalmente optó por entrar a la casa y calentarse. De todos modos, los cachorros siempre serán nuestros buenos amigos. El pobre cachorro necesita 2 likes.